Bakalım bu yeşil simle nasıl bir slime ortaya çıkacak. Bekle. Olur. Değil mi Tia? Ben olursam olur. Tia olursa olur bence de. Ne oluyor be? Ne Kız. bağır- Şaka gibisin. Gerçekten şaka gibisin. Ay ne güzel oldu Tia. Ne güzel oldu. Oldu yılbaşı ağacı. Bu yılbaşı ağacı mı oldu? Bir mi yaptın şu anda? Evet. Çiğ köfte. Sen- İşte çiğ köfte. Çiğ köfte bu kadar oldu yani. Bu kadar çabuk oldu çiğ köfte. Keşke bu da sigara böreği değil mi? Evet, o da sigara böreği. Tamam. Bu benimki de Bu ne da olsun? Bu da slime. Çarşaf böreği. Böreği. Bebek yaptım slime'dan. Ne yaptın? Bebek. Tamam sonra Tia'nın. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Annem delirdi. Evet annesi delirdi ve slime için simi Bütün simi döktü. simi yere döktü. Bakalım bu yeşil simle nasıl bir slime ortaya çıkacak. Bekle. Bakayım nasıl çıkacak. Dur bekle. Dur bekle. Kızım dur. Arkadaşlar dur demeyi bilmiyor ya. Dur demeyi bilmiyor. Bakayım. Durmayacağım. Durmayacağım mı? Kız dur. Durmayacağım. Hiç laf dinliyor mu arkadaşlar? Bir tane fotoğraf çekeyim diyorum. Yok olmuyor. Olmuyor. Bu nasıl bir şey? Ay vıcık vıcık yaptı. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Tia o pes pembe slime'ı önce mora, ondan sonra maviye, ondan sonra yeşile böyle çevirdi. Olmaz demeyin. Olur. Değil mi Tia? Ben olursam olur. Tia olursa olur bence de. Ne oluyor be? Ne Kız bağırıyorsun? Az önce kız yapmıştım. Ne bağırıyorsun? Kız sizi. Evet. Pars. Evet şimdi bütün masadaki simleri de topladık. Ne Tıraş yapıyoruz? köpüğü. Ama tamam çok fazla bastırma. Bak eğer bardak kırılırsa şey olur. Bakın arkadaşlarım. Eline geçer bardak kırılırsa tamam mı? Evet. Bakın arkadaşlarım. Neye bakacağız? Buna bakacağız. Bakayım çek elini bakalım. Bu ne? Ne bu Bardak. şimdi? Bu bardak. O bardakmış. Tamam. Tamam. Tamam şimdi kaldır bakalım bu sefer kaldırabilecek misin? Tia normalde slime kaldırmayı bilmiyor arkadaşlar. Yapamıyor. Bakayım yapabilecek mi bu sefer? Şaka gibisin. Gerçekten şaka gibisin. Ya ben ne diyorum sen ne yapıyorsun? Ben ne diyorum sen ne yapıyorsun? Ya ben şimdi bunu şişir mi dedim? Ya bunu şişir demedim ki ben sana. Ne alakası var? Ben istediğimi yapacağım. Zaten istediğini yapıyorsun. Benim dediğimi yapmıyorsun ki. Ne yapıyorsun? Hamur mu açıyorsun şu anda? Hamur mu açıyorsun? Börek mi yapacaksın? Meme yapmayacağım anne. Börek mi yapacaksın? Uzun böreği yapacağım. Uzun sigara böreği yapacaksın. Kıvamına getiririm. Kıvamına getiriyorsun. Çok da biliyorsun her şeyi. Ay ne güzel oldu Tia. Ne güzel oldu. Oldu yılbaşı ağacı. Bu yılbaşı ağacı mı oldu?
Evet, bir daha parmaklarınla böyle şey yap, bastır bakalım. Sen de var ya çok güzel şey yaparsın ha. Hamur yaparsın bence. Onu anladım yani şu anda gerçekten. Niye? Niye mi? Çok güzel yapıyorsun çünkü hamuru. Yap bakayım şimdi. Bir de elinin izini çıkar. Tam iki elinin izini çıkar. Bakayım yapabilecek misin? Tam iki elini. Ay ne güzel oldu. Ah canı çıktı bunun. Ah canı çıktı. Canı çıktı. O slime mahvoldu. Perişan oldu slime. Evet kaldır bakalım şimdi. Ama masaya serip öyle kaldırman gerekiyordu. Masaya serip öyle kaldırman gerekiyordu. Bu ne şimdi? Ne yapacaksın şu anda? Timsah mı? Ha? Timsah mı yapacaksın? Aa, içine şeyi sarmış. Yani şu an inanamıyorum gerçekten sana. Yani şimdi bunu niye yaptın anlamadım ben. Tamam şimdi Kıvamını tamam. öyle getiriyorum ben. Ay daha neler. Slime'ın içinden pipet çıktı. Bak bu da. Slime'ın içinden pipet çıkaran kız. Sihir mi yaptın şu anda? Ha? Tamam şimdi masanın üstüne böyle parmaklarına iz yap. Ondan sonra kaldır bakalım. Kaldırdığında böyle güzel akacak mı? Evet bunu hala beceremedik arkadaşlar. Daha hala yapamadık. Kıvamına getiriyorum. Kıvamına getir sonra böyle bastır elini. Şimdi yapıyorum. Ya Bastır elini. Öyle bastır elini, bastır elini. Kaçamak yapma, bastır elini. Öyle değil. Kız öyle değil. Böyle biraz daha etrafını toplayacaksın böyle. Ondan sonra böyle basacaksın sonra kaldıracaksın. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun şu an? çiğ köfte mi? Çiğ köfte. Sen taktın bu aralar çiğ köfteye. Çiğ köfteci, çiğ köfteci. Çiğ köfteci Tia. Tia çiğ köfte. İyi mi? Tia çiğ köfte. Çiğ köfteci Tia. Evet, ne yapıyorsun şu anda? Ah yazık o pipete. Ah yazık pipet perişan oldu, perişan oldu. Annemin dediğine bakmayın. Niye? Bakmayın Niye? işte annem saçmalıyor. Niye saçmalıyormuşum canım Allah Allah. Sen saçmalıyorsun. O canlı mı? Canlı değil o. Bardak uçacak şimdi. Ondan sonra saçmalamayı göreceksin. Bakalım bakalım. Evet bakalım bakalım. Şunu bir vışt vışt yapacağım bir dakika. Bir dakika ben oynayacağım. Ya ben oynayacağım. Ya ben oynayacağım bu sefer de. Ya var ya. Poğaça yap o zaman bana. Anne ya. Anne öyle yapıyordun ya. Gözlerin en çok tatlı oluyorsun öyle. Böyle mi? Hani yapıyordun ya bir daha yap. Aa böyle mi? Hani yapıyordun ya hadi. Nasıl? Nasıl? Hani öyle yapıyordun ya. Öyle derken nasıl? Burun bebeği. Ay böyle mi? Böyle ay derken mi? Ay derken. Tamam. Şimdi o zaman bana slime poğaçası yap. Ne dersin? Ben zaten slime yemeğiyim. Ne? Slime yemeği. Yapıyorum şaka. Bunda her yemeği yapabilirim. Her yemeği yapabilirsin. Ha, nasıl yapacaksın onu? Hadi taze fasulye yap bakalım. Anne Yapabilir ya, misin? çiğ köfte yapayım bari. Çiğ köfte. Ha, o olur tamam. O olur. Çiğ köfte olabilir. Tamam yap bakayım. Yap bakayım nasıl yapıyorlar çiğ köfteyi. Ben bile bilmiyorum. Sen nasıl biliyorsun çiğ köfte? Aa nasıl da yuvarlıyor. Bakar mısın sana şeyin? Slime hamurunu. Bu kadar mı? Bu bir çiğ köfte öyle mi? Buraları kıvır kıvır oluyor. Hı. Şimdi fırına aldık. Fırına aldık. Pişti.
İşte çiğ köfte. Çiğ köfte bu kadar oldu yani. Bu kadar çabuk oldu çiğ köfte. Keşke bu kadar çabuk olsa yemek yapmak Bir ya de arkadaşlar. şekillendiriyoruz böyle. Evet. Slime'dan çiğ köfte. Ya bence sigara böreği yap. Bence börek yap, börek. Ben Tamam. severim börek. Sigara bayırım. Evet. Evet, Kaç tane slime'dan sigara böreği yapıyoruz. Bakalım Tia bunu becerebilecek mi? Bence yapamaz diyorum. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Ha? Ne diyorsunuz Ben arkadaşlar? birkaç tane yapacağım. Ay Üç çok tane. oldu. Tamam hani hepsini yapma hani biraz çabuk ol. Bu kadar da yavaş olunmaz ki canım, Allah Allah. Yap bakalım nasıl yapacaksın sigara böreği. Sayıyorum 10'a kadar sayıyorum, bitmiş olacak, tamam. 1 2 İşte. Yaptı bile, sigara böreği yaptı arkadaşlar. Bir dakika. Gerçekten sigara böreği yaptı. Aferin kız sana. Aferin benim tatlı Birkaç kızıma. tane daha. Birkaç tane daha yapacakmış diye. Bence onları da kurabiye yapalım. Slime kurabiyesi. Bunu kurabiye yapacağım. Hepsini farklı bir şey yapacağım. Hepsini farklı bir yiyecek yapacağım. Hepsini farklı bir yiyecek yapacağız. Bunu Tamam. kurabiye yapacağım. Tamam. Sen onu kurabiye yaparken ben de şuradaki slime'ınla oynayayım, olur mu? Tamam. Ay nihayet izin verdi arkadaşlar ya, yoksa çatlayacaktım vallahi ya. Yok dur bir dakika gerçekten. Yok ben zaten seni çekiyorum. Ben sadece burada bir şekil yapmaya çalışıyorum. O zaman olur. O zaman olur. Evet, elindeki ne yapıyorsun bakayım, ne yemeği? Kurabiye yapıyorum bunda. Evet, kurabiye yapıyorsun. Tamam, o zaman hemen 10'a kadar sayacağım. Hepsini bitirmiş olacaksın önündekilerin, tamam mı? Önünde şu anda 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Bir tane elinde var. Bunların hepsi bitmiş olacak. Okey mi? Okay. O zaman 10'a kadar saymaya başlıyorum. Başlayayım mı? Başla. 1 2 3 İşte bitti. Tamam ama 10'a kadar sayacağım. Hepsi bitecek. Sadece 2 tane değil. Anne gene birden başla. Yine mi birden başlayacağım? Tamam, 1 2 3 4 5 6 7 Bu da böyle bir tavuk. Tavuk mu? Küçük tavuk. tavuk. Bu küçük tavuk, bu kurabiye mi? Bu kurabiye, bu küçük tavuk. Tamam, bu da sigara böreği değil mi? Evet, o da sigara böreği. Tamam, bu benimki de Bu ne da olsun? Bu da slime. Çarşaf böreği. Böreği mi? Anne o slime. Tamam, sen de o zaman. Anne ya çok güzel bir rengi döndü. Evet, bence de çok güzel. Yılbaşı ağacı. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bunu deniz kızı koyacağım. Anne ya ne yaptın? Bunun üzerine yaptım. Karton üstüne geldi slime. Tamam, ellerindekileri sen bitirmek. Oo canımı Güzelken. değdirdim slime'a. Sen ellerindekileri bitirmek üzereyken biz de arkadaşlarına bay bay diyelim. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kocaman öpücükler gönderiyoruz. Evet, ki arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpücükler. Büyük kalpler gönderiyoruz. Bay bay. Bebek yaptım slime'dan. Ne yaptın? Bebek. Tamam, son olarak Tia'nın bebeğine bakalım. Kocaman kalpler gönderiyoruz arkadaşlar. Evet, slime'dan bebek de yapmış Tia. Tia'nın bebeği de burada. Bay bay. Bastım bebeğime. Bay bay. Bay bay.